Zaman hayır olsun. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası, sizinnän Lüdmila Novak. Büünkü musaafirlerimiz Dmitriy Karaçobanın adına Komrattaki teoretik liţeyin gagauz dilindä hem literaturasında üüredicisi Mariya Buzacı. Zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun. Hem 10-cu klasta üürenicisi Svetlana Strukova. Zaman hayır olsun, Svetlana. Nicä biliner, büün hederlez ayın 27-sindä 1933-cü yılda duudu anılmış gagauz yazıcısı, prozaik, resimci hem kinorejissör Dmitriy Karaçoban. 80-ci yıllarda o geçindi, ama onun işi yaşêêr büün dä. Her yıl biz getireriz aklımıza bu anılmış adamı, hem o işleri, angısını o yaptı, hem o adımnarı, angılarını o braktı bu dünnedä. Kär maasuz gagauzlar için, onnarın ilerlemesi için. Sizin liţeyiniz, Mariya Konstantinovna, taşıyêr bu anılmış adamın adını. Şindän diil bir yıl deyecez. Ne soy hazırlanêrsınız ki anmaa bu anılmış adamı, ki üüredicilär, üürenicilär, başka da insannar, deyecez, uşaklarlan barabar beki analar, bobalar da, onnar gelerlär evä da annadêrlar analarına, bobalarına. Ne soy siz getirersiniz aklınıza bu anılmış adamı, deyecez, her yıl, hem dä kär bu yılda? İsteerim sölemää, ani bizim liţeyimizä deyni büün bir nışannı gün, bir belli gün. Neçinki duudu anılmış adam, angısının adını bizim liţeyimiz büük hoduluklan taşıyêr. Hazırlanmak olêr her yılın, hem dä olêr büük, barabar analarlan, bobalarlan, uşaklarlan, hem, elbetki, hepsi kolegalarlan. Hazırlanêr programa, angısı geçer o gün. Herbir uşak yaşlarına görä biz hazırlêêrız programa. Deyecez, küçüklerä deyni şiir hazırlanêr ya da Karaçobanın yaratmalarına görä resim yapêr uşaklar. Taa büük yaşta uşaklar, onnar prezentaţiya hazırlanêr, yaratma yazêrlar, gazeta deyecez. Deyecez, stengazeta. Stengazeta da çıkarêrlar. Hazırlanmak olêr. Uşaklar havezlän hazırlanêr, hem dä olêr lineyka. Geçireriz o günü, anêr bütün kollektiv, belli olêr bir duuma günü bizim dä liţeyimizdä. Bilersiniz mi, istoriya, deyecez, tarafından liţeyiniz kaçıncı yıldan taşıyêr bu anılmış adamın adını? 1998-ci yıldan taşıyêr Karaçobanın adını bizim liţey. Foyedä, ilk etajda var mı onun portreti? Var. Uşaklar görsünnär maasuz, kim bu adamdı. Var portreti dä, var onun kısadan biografiyası, hem dä büük baaşış yaptı onun oolu Afanasiy Karaçoban, onun skulpturasını bizä şkolaya baaşladı. Onuştan uşaklar görerlär, bilerlär. Deyecez, ilk ellerdän deyecez. İlk ellerdän, ilk adım yaptıynan bizim liţeyimizä, girdiynän, kär musaafirlär dä, uşaklar da, onnar görerlär, kim o adam. Svetlana, siz üürenersiniz bu liţeydä şindän kaçıncı yıl? Bän ilk yıl üürenerim bu liţeydä. İleri neredä o üürenärdiniz? Bän üürenärdim Konguşik gimnaziyasında, da şindi üürenerim burada. Neçin düşündünüz geçmää Komrattaki liţeyinä da ayırdınız birkaç liţeydän Komrattan maasuz Dmitriy Karaçobanın adına liţeyini? Bän geçtim maasuz bu liţeyä. Neçinki sanêrım, ani bu liţey verer çok faydalı bilgilär. O taşıyêr adı pek anılmış bir insanın, angısı koydu bir büük vklad istoriyamıza, kulturamıza. Büük bir iz, iz braktı, iz braktı bizim istoriyamızda, bizim fikirimizdä. Da bän sanêrım, ani liţeylerdän bu en ii liţey. Büünkü gün ölä bir anılmış adamın, gagauzların arasında ölä bir anılmış adamın duuma günüydü. Siz nicä üürenici bu liţeyin hodullanêrsınız mı, ani üürenersiniz bu liţeydä? Belli ki, bän hodullanêrım, ani üürenerim bu liţeydä. Ani bän onun üüreniciyim. Da. Mariya Konstantinovna, isteerim sizä sorayım. Siz nicä gagauz dilindä hem literaturada üüredicisi, İlk neylän tanıştırêrsınız üürenicilerinizi, deyecez, hep lafedecez Dmitriy Karaçoban, başka da anılmış insannarlan, poetlarlan, şaircilarlan, yazıcılarlan, ama kär bu adamın yaratmalarından. İlk ne, angıların literatura tarafından tanıştırêrsınız. Ama biz bileriz, ani bu adam diil sade literatura tarafında çalışardı. Çok başka erlerdä dä, filmografiya da çok onda var. Başka işlerdä, te deersiniz, büst tä yapardı, resim dä yapardı. Savaşêrsınız mı tanıştırmaa üürenicilerinizi kär onun başka yaratma bölümnerinnän dä, neredä o zanaatlanardı, hem nesoy bu tanışmak geçer? Elbetki, biz açan çekederiz bir yaratmayı literaturada üürenmää, tanışêrız ilktän onun yazıcısınnan. Deyecez, Dmitriy Karaçoban neredä duudu, ne zaman duudu, ne önemli uşaklar lääzım tutsun aklında onun yaptıkları, onun izi, herbir adamın, ne brakêr kendi halkına. Çekettiynän lafetmää Dmitriy Karaçoban için, uşaklar şaş-beş kalêrlar. Nesoy o kadar bir adam var nicä dä olsun hem resimci, hem kinocu, hem skulptor, hem üüredici, hem yazıcı. Okuduynan onun yaratmalarını biz göreriz o adamı herbir taraftan. Neçinki Karaçoban kendi yaratmalarında gösterärdi gagauzların yaşamasını, ama çekedärdi kendindän. Deyecez, var ölä bir yaratma "Fanatik", neredä o açıklêêr adamı, angısı pek beenärdi kino çıkarmaa. Nicä o gidärdi yanaşı küüyä. Biraz avtobiografiyalı yaratmalar. Da, gidärdi yanaşı küüyä, üürenärdi, neredä düün, neredä var nesoy yortu da çıkarmaa da te kalsın bizim halkımıza deyni. Da onuştan biz onu göreriz onun yaratmalarında da. Angı klastan, programaya görä, büünkü gün başlêêrlar üürenmää Dmitriy Karaçobanın yaratmalarını? Çekediler birinci klastan küçük şiirlär, ikinci, üçüncü taa büük şiirlär, beşinci, altıncı hem dä ötää dooru taa büük onun yaratmaları, taa derin fikirli, uşakların yaşlarına görä. İleri, deyecez, sovet vakıdında, taa sora da başka yıllar kendim dä açan gezärdim okula, tutêrım aklımda, ani vardı diil sade tradiţional uroklar, deyecez, ama kullanılardı başka da dış ölä işlär, ani, deyecez, ekskursiyaya çıkmak bir erä. Siz bölä uroklarınızda kullanêrsınız mı bölä işleri? Bekim muzeyä gitmää, zerä biliner, ani o muzeograf ta ölä dä bölä bir büük adım yapmış, ani muzey dä açmış, çok eksponat toplamış da onun yardımınnan peydalandı kär Beşalma küüyündä bu muzey. Vardır mı uşaklarlan barabar gittiniz Beşalma muzeyinä? Vardır. Vardır. Saa olsun analar, bobalar hazırlandılar, ölä toplandılar da buldular transport, getirdilär bizi, uşaklar pek memnun kaldılar. Neçinki muzeydä biz gördük diil sade Karaçobanın işlerini, ama halkımızın istoriyasını da. Herbir vakıtta. Sovet vakıdında da, ondan sora da. Ne zaman taa tradiţional siz oraya gidersiniz uşaklarlan, kär hederlez mi ayında, açan onu anmak mı günneri, osa programaya görä? Programaya görä, nicä düzüler okulda programa, ona görä, kolaylığımıza görä biz savaşêrız düşmää oraya muzeyä. Svetlana, siz nicä düşünersiniz? Siz nicä üürenici tarafından, nicä düşünersiniz kullanmaa bu takım işleri? Diil sade oturmaa urokta, işitmää, ne annadêr üüredici, okumaa literatura yaratmalarını o anılmış adam için. Meraklı mı kullanmaa bölä işleri, nicä ekskursiyada bulunmaa kär o erlerdä, o odalarda, neredä bulunmuş o adam, neredä yaşamış, neredä, deyecez, kendi elcezinnän bekim bişey tutmuş, bulmuş o eksponatları? Faydalı mı sizä deyni, te nicä üüreniciyä? Da, bän sanêrım, ani o faydalı, neçinki o gösterer bizim istoriyamızı, dedelerimizin yaşamasını. Bän dä vardı gittiim muzeyä, Beşalmaya, gördüm orada çok eski eksponatları, gördüm filmaları. Sanêrım, ani bu pek faydalı. Ondan biz göreriz bizim yaşamamızı, tutêrız akıllarımızda, naşı vardı ileri. Beendiniz mi orada bulunmaa? Belli ki beendim, bän gördüm onun filmalarını, angısını o çıkardı. kendi ellerinnän, da pek şaştım, ani o vakıtlarda da o yapabildi bu işleri. Nicä düşünersiniz, taa çok bu materiallar, angıları veriler, te deyecez, kär Dmitriy Karaçoban için dä, kullana diil sade tradiţional metodlarını üürenmäk proţesindä, ama kullanıp başka da metodları, uşaklar taa ii mi tutêrlar akılında verilmiş informaţiyayı? Elbetki, taa ii kablederlär, neçinki Onnara taa meraklı? Taa meraklı, hem dä açan olêr yıldönümü bütün, deyecez, Karaçobanın yubiley. Bizdä olêr meropriyatiyalar, neredä çalınêr türkülär Dmitriy Karaçobanın şiirlerinä görä. İnscenirovka olêr, göstereriz onun yaratmalarından birär paycaz. Uşaklar onnarı geçirerlär. O oldukları, ne Dmitriy Karaçoban yazmış. Te istärdim, te benim ilerki soruşum kär bu işin. Te siz annadêrsınız, ani olêr inscenirovkalar, sţenkalar, ileri kullanılardı ölä işlär literaturada, nicä, deyecez, şindi dä var чтение, литературные чтения, literatura okumaklar, ya da poet okumakları deyecez, neredä annadılêr şiirlär. Şindi bu takım metod kullanılêr mı? Yapêrsınız mı bölä işleri okulda, liţeydä? Olêr, elbetki, olêr okumak yarışmakları, конкурсы чтения. Neredä biz vereriz kolaylık uşaklara ayırmaa şiir, nesoy onnar beenerlär annatmaa, da ayırêr uşaklar Karaçobanın da şiirlerini. Bu okumaklarda, yarışmaklarda kullanılêr hepsi mi gagauz yazıcıların yaratmaları, şiirleri ya da ayırı, deyecez, ani getirmää aklına kär bu yazıcıyı, osa başka yazıcıyı, ayırı yazıcıları, osa birleşik mi? Ayırılêr uşakların istediklerinä görä, neçinki var nicä üçüncü klasta, deyecez, onnar üürenmedilär taa bir yazıcıyı, onnar üürenmişä görä ayırılêr da savaşêrız kaplamaa hepsi yazıcıların yaratmalarını. Te siz sölediniz, ani sţenka yapêrsınız, annadım, bu bir meraklı bir iş. Bilerim, ani bizim üürenicilär pek büük havezlän pay alêrlar bölä işlerdä, neçinki bu meraklı iş, meraklı pay almaa. Bu, deyecez, diil sade urokta oturmaa, seslemää, ama göstererlär kendi yaradıcılık tarafını uşaklar. Bizim pek talantlı uşaklarımız var. Elbetki, uşaklar talantlı, diiştirdiynän birazcık durumu, giyimi. Neçinki sţenka yaparkana lääzım, elbetki, gagauz rubalarına giyinmää. Uşaklar başka türlü kendilerini duyêrlar. Oynamaa, annatmaa, ölä mimikaylan, jestlan annatmaa. Pek var onnarın büük havezleri. Bilersiniz, uşaklar beener birazcık oyun formasını. Oyun forması. Oyun forması da onnar havezlän. Neçinki urokta lääzım onnar otursunnar uz, annatsınnar, cuvap etsinnär. A bu soy uurda var nicä onnar birazcık oynasınnar. Dinneneräk deyecez, ama kabletmää eni bilgileri, ama dinneneräk. Dinneneräk. Bu, var nicä sölemää, nesoy küçük mü klaslar için, osa oyun formasını beener hepsi klaslar? Hepsi klaslar beener. Bakmayarak yaşa. Bakmayarak beener diiştirmää, birazcık oynamaa, çalışmaa, gülmää. Beener hepsi. Svetlana, siz bu yıl şindän başarêrsınız, bir yıl bulunêrsınız Dmitriy Karaçoban liţeyindä, ama ileri dä üürenärdiniz gagauz dilinizi. Sizdä okulda, küüdä vardır mı kullandınız bu sţenka mı, bişey, literatura mı okumaklarını, nasıl var, nasıl getiräsiniz aklınıza Dmitriy Karaçoban için? Da, bizdä hep vardı konkurslar. Biz sölärdik şiirleri, kim taa ii söleyecek. Biz çok kerä oynardık sţenka, herbir yaratmaları gösterärdik, ani biz dä anêêrız bu adamı, biz dä tutêrız onu aklında. Var klasta üürenicilär taa aktiv, var taa pasiv, var kim beener sadecä, deyecez, nicä siiredici, bakmaa, ona bu taa meraklı. Var kim hiç oturamêêr, duramêêr, zerä isteer pay almaa sţenkalarda. Siz kendiniz nesoy götürärdiniz, angı taraftandınız? Bän pek istärdim pay almaa herbir sţenkada. Açan o gagauz dilindä taa pek istärdim, neçinki bän bilerim o dili. Bizdä taa çoyu, taa büük uşaklar, onnar taa pek istärdilär, neçinki onnar annardılar, ne olacek. bu sţenkayı gösterdiynän sora. Ani biz gösterecez küçük olannara, nedir o, kimdir o Karaçoban ya da başka bir yazıcısı. Bän pek istärdim pay almaa bu sţenkalarda. Te siz ölä bir önemli iş sölediniz, hem dä bu büünkü günnär çok laf gider bu iş için, nicä gagauz dilini bilmää, kim biler, kim bilmeer, lääzım mı bilmää, diil mi lääzım bilmää, lääzım mı gençlär bilsinnär hem ne kadar üüsek uurda bizim gençlär biler gagauz dilini. Siz sölediniz, ani sizä deyni gagauz dili yakın, o sizin ana diliniz mi? Var nicä ölä sölemää, benim mamam gagauz. Gagauzka. Senin mamun gagauzka, ayledä ne soy lafedärdiniz, angı dildä? Bän yaşêêrım, bizimnän yaşêêr babamız, da o pek islää biler gagauzça, da bän dä bilerim ona gagauzça. Ama küçüktän mi lafedärdi babun seninnän gagauzça? Küçüktän. Sana deyni ilin mi konuşmaa gagauz dilindä? Var nicä sölemää, ani bana ilin. Nicä düşünersin, lääzım mı büünkü gün gençlär bilsinnär ana dilini, ne kadar bu önemli? O, bu pek bir önemli bir iş, ama biz bileriz, ani şindiki vakıtlarda gençlär istämeerlär lafetmää gagauz dilindä. Ama sanêrım, ani beenmäzsek kendi dilimizi, angı dilimizi biz beenecez? Bu iş pek важно. Önemli. Önemli. Pek, pek bir önemli, ani biz lääzım bilelim, lääzım çok усилия. Savaşmak. Çok savaşmak koyalım, ani bilelim bu dilleri. Da unutmayalım. Saa olasın, Svetlana. Mariya Konstantinovna, siz nicä düşünersiniz, ki biz bileriz, ani okuyarak yaratmalarını Dmitriy Karaçobanın hem dä siirederäk onun filmlerini, angılarını o yaptı, biz var nasıl her erdä esap almaa, ne kadar pek o sevärdi gagauz dilini. Hem dä savaşardı bu sevgiyi, deyecez, geçirmää başka gagauzlara da. Göstermää onu hem dä yapmaa ölä, ani onnar da başlasınnar sevmää ana dilini. Deyecez, bekim diil daje, diil o insannar, ani duumuşlar da burada, ama ani ilk sıra tanışêrlar bu dillän. Var çok insan, ani giderlär aşırıya da severlär bulunmaa orada, severlär başka dilini. Siz gagauz dilini üürederäk, var mı sizdä ölä metodlar, ani nesoy siz savaşêrsınız, ki bu sevgiyi geçirmää üürenicilerä uroklarda, ani sevsinnär gagauz dilini? Elbetki, savaşêrız sevdirmää. Hem dä en ilkin ne bän savaşêrım yapmaa uşaklara, ne sölemää, ani inandırmaa, ani dili lääzım bilelim. Biz kendi dilimizi korumarsak, kim koruyacek bizim dilimizi? Bizim kaybelecek halk ta. Biz dä kaybelecez nicä insan. Onuştan herbir urokta, herbir uşaan yaşına görä savaşêrım ölä metodlar, ölä kolaylıklar kullanmaa, ki uşaklarda olsun te o haves. İlktän lääzım inandırmaa, havezlendirmää uşakları. Savaşêrım küçüklärlän oynayarak, büüklärlän annadarak. Sanêrım, ani yavaş-yavaş uşaklar başlêêr annamaa, ani lääzım ana dili bilinsin, üürensin. Ne siz görersiniz uşakların gözlerindä, açan onnar sesleerlär yaratmaları, şiirleri gagauz dilindä? Var mı onnarda te bu isteyiş? Almaa sizdän te bu enilikleri, almaa te bu bilgileri, angılarını siz onnara savaşêrsınız vermää, paylaşmaa bu bilgilärlän? Savaşarak meraklandırmaa uşakları, uşaklar başlêêrlar sesergenmää, işitmää, annamaa. Onnarın o işlerini bän annêêrım onnarın bakışından. Bakışından, neçinki biri çekedersin lafetmää, dönäsin, o durgunêr da sesergener ötää dooru. Ne olacek meraklı? Bu önemli bir iş, ani te bu, deyecez, bu meraklı uşakta tutturmaa o uurda, kullanarak türlü metodları. Siz neyi savaşêrsınız kullanmaa uroklarınızda, ani uşaklara urokları yapmaa taa meraklı, ani onnar gelsinnär havezlän sizin uroklarınıza? Savaşêrım urokları ölä geçirmää, ani diil sade bän işleyim, diil sade bän lafedeyim. Ama uşaklar da katılsınnar. Bir iş vereyim onnara, bir resim yapsınnar. Ya üürenin te bu şiiri küçük, sesleyecez. Onun var türküsü, onun var melodiyası. Bekim biz üürenecez çalmaa onnarı. Savaşêrım, onnar katılsınnar. Büünkü gün üüredici lääzım mı durgunsun bir erdä, osa lääzım herzaman üürensin bir şey eni, eni, eni kendisinä deyni? O lääzım da üürener dä. Üüredicidä herbir gün eni gün, eni informaţiya, eni bilgilär, eni metodlar, eni uşaklar. Herbir gün eni. Büünkü gün siz, isteerim bir damna, sän nicä Karaçoban beenärdi avtobiografiyalı yaratmaları yazsın. İsteerim sizdän bir damna biografiyaya çevirilmää, siz kendinizi deyni nesoy baaladınız hem dä kararladınız baalamaa maasuz gagauz dilinnän? Tutêrsınız mı aklınızda bu günü, bu saadı, açan siz sölediniz: "Bän isteerim olmaa üüredici gagauz dilindä"? Tutêrım, var nicä bunu unutmaa. Tutêrım pek islää aklımda, ani koydum kendimä ölä bir neet ilerletmää gagauz dilini. Üürendim. Nicä üürendim, başardıktan sora girdim işlemää liţeyä Dmitriy Karaçobanın adına. Da te büünkü günädän çalışêrım. Çalışêrım da savaşêrım, ani ne bendä var bilgi, ne bendä var havezlik geçirmää uşaklara. Başardınız Komrat devlet universitetindä mi? Da. Bu dooru mu bir iş, ani te bizim başarannar giderlär işlemää kär bizim liţeylerä, bizim okullara, da bizim dä okullarda olsun çok genç üüredici? O islää bir iş. Sizä bakarak. İslää bir iş, dönsün gençlär okullara. Ama onnar geler, praktikadan alêrlar birkaç urok, da siirä kim döner geeri. Nicä siz düşünersiniz, gagauz dilini ki ilerletmää deyni avtonomiyada, okullarda, uşak başçalarda, aylelerdä ne lääzım yapmaa? Çalışmaa, istemää bilmää ana dili. Yardım olsun, diil sade okul tarafından, ama ana-bobalardan da, devlettän dä, her erdän olsun yardım, annaşmak hem istemäk. Siz görersiniz, hem dä bän görerim büünkü gün, nicä Svetlana, nicä örnek gibi, nicä üürenici, angısı islää lafeder gagauz dilindä. Angı klaslardan siz üüredersiniz? Başlankı mı klaslardan üüredersiniz? Var başlankı da. Var başlankı, o zaman siz bilersiniz, ani bizdä şindän kaçıncı yıl dual sisteması kullanılêr, uşak başçalarında üürenerlär gagauz dilini birazcık taa derindän, moldovan dilini. Uşaklar şindiki günnär dual sistemasından sora taa mı ii bilerlär gagauz dilini? Gelerlär sizä taa mı üüsek uurda? Gelerlär, taa hazır geler. Gelerlär uşaklar taa hazır. Yaraştırarak başka yıllarlan, açan yoktu te bu programalar, nesoy siz görersiniz diişilmekleri? Var diişilmeklär, neçinki uşaklar geler, temel lafları onnar annêêr, onnar becerer sölemää, onnar var nicä kısa cümlä düzsünnär. Var diişilmeklär hem dä islää uura, taa üüsek uura var. Açan var bölä temel, islää temel, nicä söleyecez, islää temel, o en önemli deyecez, nicä bir evdä, nicä uşaan temeli koyduynan, ötää dooru iş gider. İi temeli koyduynan. Da. Taa ilin mi işlemää bölä uşaklarlan? İlin, elbetki ilin. Elbetki uşaklar annêêr, sän annêêrsın, bilersin, annêêrsın, ne onnar biler, nicä işlemää ötää dooru. Da taa ileri mi, taa mı islää onnar giderlär ileri dooru bu dillerdä? Taa kolay gider. Taa islää. Taa islää. O zaman nicä üüredici biz annêêrız, ani elbetki bölä programalar lääzımnı. Yardım, büük yardım ederlär. Büük yardım olêr o programadan okula deyni. Dooru mu, ani lääzım adım-adım üürenmää dili? Ay ne kadar taa küçük yaştan ileri dooru? Bän kayılım bundan, uşak lääzım işitsin. Açan uşak işider, o taa islää kableder dili. Lääzım mı buna katılsın, deyecez, bütünnä cümnä? Deyecez, uşaan cümnesi kim o? Uşak başçada terbiedicilär, analar, bobalar. Analar, bobalar evdä, hem dä ileri dooru da üüredicilär. Bän taa ileri dä söledim, ani lääzım katılsın. En ilkin analar, bobalar. Olsun yardım. Büünkü gün analar, bobalar sizä, sizin bakışınıza görä, te siz lafedersiniz uşaklarlan, karşı gelersiniz analarlan, bobalarlan, bilmeerim, var mı klasnıy rukovodstvo sizdä, te sobraniyalarda buluşêrsınız. Ne onnar söleerlär gagauz dili için? Nicä düşünerlär? Lääzım mı onnarın uşaklarına almaa? Analar, bobalar söleerlär, ani islää bilmää dilleri. En önemli ana dilini. Onnar kayıl, ani uşaklar bilsinnär. Onnar annêêrlar, ani birazcık zorca, ama onnar isteerlär uşaklar bilsinnär ana dilini. Saa olasınız. Svetlana, hem dä bitkidä isteerim, siz annadasınız, ne düşünersiniz yapmaa ileri dooru, üürenmektän sora? Üürenmektän sora bän isteerim kalmaa burada, Komratta, üürenmää devlet universitetindä bizim. Da isteerim kalmaa Gagauziyamızda, ani yardım etmää ona, taa ii, taa anılmış olmaa. Bän istämeerim gitmää buralardan. Ne soy siz var nasıl, ne, angı lafları, önemli lafları siz var nasıl söläsiniz büünkü gün, deyecez, gençlerä, ne yapsınnar, kalsınnar Gagauziyada mı, ne yapsınnar ileri dooru, te sizin genç bakışınıza görä? Bän sayêrım, ani ilkin lääzım üürenmää dili, da bilärkän dili, bizim üreemizdä kalêr o duygular ana taraflarımıza. Da lääzım kalalım, da yapalım, ani bu taraflarda olsun ii yaşamak. Saa olasınız, saygılı dostlar, ani geldiniz bizim programamıza. Bizim programamız etişti bitkiyä. Beki açıkladık birkaç önemli temayı, ama hepsini açıklayabilmedik kısa vakıt programamızda, ama hep okadar saa olasınız, ani buldunuz serbest vakıt da geldiniz bizä. Biz getirdik aklımıza hem dä annattık bizim siiredicilerä bizim anılmış yazıcı için, Dmitriy Karaçoban için. Hem dä taa bir sıra getirdik aklımıza kendimiz dä, hem onnara da, siiredicilerä getirdik akıllarına, ne kadar önemli unutmamaa hem ilerletmää gagauz dilini. Bizä örnek gibi oldu Karaçoban. Ani unutmamaa bizim dilimizi, bizim adetlerimizi, bizim halkımızı. Saa olasınız. Saa olun siz dä. Saygılı siiredicilär, bizim programamız etişti bitkiyä. Kalın bizimnän GRT kanalında.